Después el cerca un año de que the One Way el San José ibaliwasan para darle camino con el ponida del tubo del agua del Prime Waters para na pueblo. El autoridad ahora ta prepara a se otra vez con el calle San José como two-way después que puede restaurar con el calle. Así con el jefe del Traffic Management Group del Zamboanga City Police Office, Chief Inspector Raymond Sanson. El entrega sila con la recomendación con el gobierno local para finalizar con este na mga días que viene. Sí, ano recommend niya? For signature este, kabay mo kayo man review. So, for EO este. Si Sanson niya habla, kita esperarán sila con el orden ejecutivo para normalizar el uso del calle San José. Por causa, un orden ejecutivo también el ya ordena para hacer con este one way del años pasado. Principia na calle Ledesma na pueblo, el queda otra vez two-way street el entero estrecho del San José para na intersection del Baliwasan lang. From Ledesma Street down to Normal Road Junction. Two-way sa ila queda. No puede pa asigun asi two-way con el Baliwasan para San Jose Gusu por causa. Tiene dos mga proyecto alta continua en el lugar, como el pendiente cementada del DPWH y también el restauración del Zamboanga City Water District con el DI la mga grebatada. Este semana asigun el posible man lift ya con el antes EO del gobierno local para que dé two-way el entero stretch del San Jose. Albert Luna, Dateline Zamboanga.